bisuak. Untuak inggo-inggo kateh, awak kunyah-kunyah baliak logika gerak nan digerakkan. Awak ndak batandiang power doh. Kalau silek tradisi, awak ndak batandiang power doh. Ndak batandiang capek doh. Nan tahu ambo, kalau bamain silek tradisi untuak di galanggang, garak jo garik, ciek garak, ciek gariknyo. Salasaian ciek-ciek dahulu. Baa manyalasaian ciek-ciek? Kutiko awak mamintak saketek, nyo juluak kaki awak di urang, disampaian bana elok-elok, jo a ka ditarimo? Jo gelek sajo ka ditarimo, atau ka dikaja kamari maambiak kapalonyo, atau iko ka di bawah? Disalasaian ciek-ciek, baru serangan nan kaduo. Nampakan lapeh kabek dek baurak, tangga buo dek baungkai. Ijan bagalomok sajo bantuak nan banyak kapatang dek karano basilek di nan lanyak. Lai paralu ko ndak amak agiah tahu kamanakan-kamanakan? Paralu. Hah? Ko indak mubazir, so awak ngecek ah. Lai, lai. Awak mangaji untuak nan ka tibo. Di dalam technical meeting lah ambo baco, ambo 25 tahun jadi pangurus IPSI Sumbar. Nan mambuek sorang ampek indak ka sato mauruih silek lai. Dek karano balawan jo ketua IPSI taruih nan di Padang. Baa balawannyo, nan silek seni ko jo silek tradisinyo samoan se. Tetap ambo balawan. Di ambo ndak katuju doh, jadian tigo onggok silek ko. Kalau silek laga, laga sajo. Dilatiah adiak-adiak kamanakan jo silek tradisi, ado nan agak tagilan-gilan bahaso kasanyo, amuah atinyo cakaknyo, baru dialiah ka laganyo. Ado nan kaindahannyo nampak gombang nyo tagak di nan rami, larian ka silek seni, tapi nan tradisi jan dilupoan. Kini kan, bari maaf ambo, 136 sasaran di Agam. Kadang-kadang kawan-kawan ambo di Agam ko lah bantuak manjaik majalujua se nampak. Lai tahu manjaik majalujua? Manjaik tangan, majalujua. Lupo mangabek, mambuek bahan banang di balakang, dielo lah lapeh se. Lupo nan manyangkuik engko ah. Dasar, basic silek tradisional ko dari ma luponyo, inyo lah. Lah silek YouTube gai kini nan ado. Urang malompek, awak malompek lo, a nan dilompek-i jo pituah garak awak ndak jaleh itu. Kok rambah jaleh rambahnyo, kok tajatuah lah ampia tibo kaki di sinan baru ka ditangkok tu ah. Kok ka maambuih, maambuih lah li. Jalehan onggoknyo ciek-ciek. Itu paralu awak kunyah basamo-samo. Nan katigo, kapatang disuruah basarawa itam. Galembong. Lambuak. Lambuak untuak basilek nan tahu ambo, di ateh lutuik, ko lambuak randai ko. Sajajar pisaknyo jo lutuik ko ah. Bacarito kami sasamo dewan juri, baa ko itu lambuak, Mak? Kok dapek tali awak dek kawan pangulu, ndak bisa kunci dibukak lai, ense tanggai. Dek karano mananggai ense tu tantu nan sanang digaduah dari siko. Iyo, iyo. Alamo tibonyo tu mah kalau lambuaknyo guntiang tinggi ko ah. Gawang. Gawang-gawang. Supayo tangan lapeh. Indak bisa kunci dibukak, ense tanggai. Yo. Taruih. Ah? Paralu kito kunyah-kunyah baliak, baiyo-iyo. Jan diaja sajo kamanakan awak di lapangan, didiskusikan ciek-ciek. Iko tujuan garak nan angku buek malam, ko sambia minum kopi pagi atau sasudah latihan. Ah, iko tujuannyo. Balayia madang bateh. Balayia madang pulau, bajalan madang bateh. Tembak baalamat, pandang batujuan. Kalau iko garaknyo, kama painyo? Paralu kito cubo. Ang dari ma? Antara ang teh. Tinggal atau nampak? Cuang pilin tangan amak lah. Kakinyo di siko tangan. Tu manyengkeang kaki ah. Ah, tu. Bara macam siko nan bisa disalasaikan. Kok ado juo nan barulang iko baliak, pita ka nan lain. Nan ciek elo ko sangenek ah. Manyundak ko ka daguak, iko awak dibaenyo jo iko. Ko nan sanang bagaduah ka. Nan ciek ado lo nan lah dapek dinyo iko. Ko tajunnyo ka muko. Dahulu urang tajun ka muko, baa ko ndak iko disuliang ka balakang. Padohal ko lah dapek ah. Atau diantaknyo ka rinjun tulak tanggo, tulak abih-abih tanggo, taruih ka balakang. Tapi ni jo iko-iko balak, kanai rumpun daguak dinyo. Logika gerak namonyo. Di dalam kajian silek, maaf Amak, Amak lah talonsong sabananyo. Tigo kali pai maaja ka Amerika, ko baaja ka urang lain. Ka Spanyol lah baaja. Pitua gerak tadi, ndak bukan maaja sileknyo. Pituanyo lah taaja ka urang lain. Paralu lah, duduak lah ka bawah liak. Paralu awak bulai baliak, baiyo-iyo di sasaran. Sambah silek, apokoh iyo baitu sambah silek awak? Ataukah ado kajinyo kutiko anak-anak ka tagak di bumi, nan mangko kan lai nampak dek ambo. Sagalo macam garaknyo. Tapi, manduduakan dari gerak, paralu kito duduakan baliak. Diduduakan logika gerak. Jan alun takajuik lah maambua. Lah awak baco katu. Satau dunsanak basamo jo guru-guru silek, pernah bajapuikan awak cakak ko pisau pulang? Hah? Ndak ado doh. Baa kok kamanakan ambo basilek patang nyo japuikan pisau pulang? Nyo latakan di lua dulu, baganggaan tangkainyo saketek, tu kan samo jo manjapuik pisau pulang. Bapacandai lawan sadang manantian awak, awak manjapuik pisau pulang. Baa manduduaknyo jo pitua? Tingga lawan di tangah manantian awak manjapuik pisau. Logika dalam kajian budaya Minangkabau paralu awak duduakan baliak. Kalau ka bapisau juo, ndak baagai dipakai cawek siko doh. Agiah pisau tu, saruangnyo elok-elok, pakai cawek pinggang ciek, bau sakali. Manga harus awak japuik tangah ka tangah laman? Iko paralu kito kaji basamo-samo. Nan ambo kecek alun tantu batua lai. Kan iyo itu pangulu, nan amak kecek alun tantu batua lai, tapi tolong dinilai jo budayanyo. Baru pakai sisampiang. Basisampiang sainggo lutuik, kayo jo mikin alamaiknyo, ka dalam ndak buliah sentiang, ka sentiang ndak buliah dalam. Lakeknyo impik ka kida, satantang jo ampu kaki, tandonyo luruih batujuan. Suduik serong manikam jajak, langkah bak cando bapatingkek, alam satapak bakeh diam. Indak bagalubuik-galubuik ka tangah tu lakek sisampiang manuruik adaik budaya doh. Lakeknyo impik ka kida, kamari maimpiknyo. Satantang jo ampu kaki, tandonyo luruih batujuan. Suduik serong manikam jajak. Impik di ateh satantang siko, tapi suduik di bawah, di tangah tibonyo. Nyo tikam jajak awak di balakang. Kutiko kaki suok dilangkahan, nyo tikam jajak. Malangkah kaki suok, nyo tikam lo jajak nan kida. Ado pituanyo dalam adat Minangkabau. Panjang maleo kok dirantang, banyak nan taraso di ambo sabananyo. Tapi mudah-mudahan kaji nan singkek ko yo, Pangulu, yo. Untuang-untuang ado manfaatnyo bagi kamajuan silek tradisi Minang. Di tahun 86, kutiko galanggang silih baganti partamo ado, ambo ikuik jadi panitia di Tanah Datar. Wakatu itu tu lah tarcatat silek tradisi nan masuak ikuik barmain di Tanah Datar 52. Kalau kapatang taksiran ambo paliang banyak wah limonyo. Kok ado, kok lai cukuik. Tapi nan limo tu, bakecek salah saurang peserta, patang lah ado lo silek YouTube tangah tu. Barangkali ko paralu kito sampurnokan baliak. Mudah-mudahan inggo ko kateh, jan cari kalah manang kamanakan. Amak bukan mamanggak-manggak kamanakan nan bujang-bujang ko. Amak kelas 6 sekolah rakyat tahun 63, indak berijazah. Tapi insya Allah maaja di Unand sampai kini, maaja di UMP. Kalau untuak kajian budaya, tentang silek, tentang pidato adaik, tentang sagalo macam, lun ado nan ka manggantian sampai kini lai. Babarapo kali maaja ka Amerika, pasca sarjana lo lai tu. Berpuluh kali maaja ka Malaysia. Tarakhir ko amak ka Eropa Timur, limo negara Eropa Timur, mamparkenalkan silek ka nagari urang. Tibo di Bosnia, tibo di Kroasia, di Serbia, lah pasai lah. Adi urang lua nagari tu dinyo pitua ko nan paralu jo logika gerak di lapangan. Barangkali ko paralu awak samparonoan, kito bicarokan inggo ko kateh jo anak-anak didik, anak-anak sasian nan ado di sasaran awak surang-surang. Lah, barangkali itu sajo, panjang maleo kok dirantang, tinggi.